tepungnya. Duh, gimana nih, Kak? Kita nabrak tepung ibu lagi. Gimana kalau kita kabur aja? Iya. Loh, kok masih di sini? Ini emang Kai dan Al. Ini kayak sama Al, bukan hantu. Oh, ini dan Al dan K. Iya, kita ini memang Kai dan Al. Bukan hantu. Oh, saya kira hantu. Lagian ngapain sih kalian siang-siang gini main hantu-hantuan? Bukan main hantu-hantuan, kita lari terus nabrak tepung ibu. Terus tepung ibu berantakan. Nah, kita pengen kabur, ada Pak Al. Ngapain sih? Lagian Pak Hong main muncul-muncul aja. Iya, kayak jelengkung aja Pak Hong. Jemput gak diantar, diantar gak dijemput. Udah berantakan kayak gini masih aja salah kamu, Al. Datang nggak dijemput, pulang nggak diantar. Jalangkung dong kita. Maaf ya, Den. Ya udah, kita mau ke atas ya, Pak Hong.